protestar tinang sarungkar iti anibersaryo ti Mining Act of 1995 iti kalman Marso 3. Sa Jaya, Quezon City ket pormal an naidasar babaan iti Makabayan Block kadwa dagiti umili iti Dupax del Norte ken iti rehiyon ti Cordillera ti People's Mining Bill iti ababa nga kapulungan. Panggep daytoy nga tuluyan nga i-repeal wenno ibasura ti manarimaan alinteg nga sigun kanyada ket pabor laeng kadagiti ganganaet ken dadakkel nga korporasyon. Iti matsangwanan ti Senado ket nagtipon-tipon dagiti environmental groups ken dagiti residente a direkta nga maapektaran iti panagminas. Bit-bit da dagiti placard ken pakpukkawda. May naig iti 3 dekada nga pannakadadael ti aglawlaw ken ti pangta nga idandanon daytoy iti biag ken pangkabyagan dagiti umili nga Pilipino. Sigon kadagiti protestante iti uneg ti 30 nga tawen ket pinapardas laeng ti Mining Act ti panakaibus dagiti rekurso natural a rekurso ti pagilian bayat a dagiti komunidad ket agtaltalin naed nga agsagsagaba iti kinarigat ken pangta. Yunay-unay pa iti grupo a panawanan tapno sukatan dagiti linteg tapno mabalangkas tinapaypayso amang protekta kadagiti mineral ken dadumapay nga natural a rekurso iti pagilian. Iti kasta ket agserbi nga para iti national industrialization ken saan nga para iti bulsa dagiti sumagmamano nang runa dagiti ganganaet ken negosyante.